Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка а, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн поэзи езачарна дика евза Элдий Микаил цӀе. Цуьнан байташ, дийцарш, гочдарш деша тарло нохчийн журналийн, газетийн агӀонаш тӀехь. Яздархочун кхоллараллехь коьрта тема хилла дӀахӀоьттина даймохк, къаьмнийн барт, безам. Нохчийчохь хьалхара тӀом балале хьалха журналист болх бина цо. 1995-чу шарахь тӀом боьдучу заманчохь Ханкалахь куп тоьхначу федералан эскарийн фильтрацин набахтехь бутт баьккхина яздархочо. Къиза Ӏазапаш хьегна цо цигахь. Ша маьрша ваьллачул тӀаьхьа махкара араваьллачу Элдий Микаилна политикан тховкӀело елира Норвегехь. Цигахь веха иза тахана. Шун таро ю цуьнан «Барзе», «ДоттагӀа», «Езачуьнга» цӀераш йолчу байташка а, гӀан дийцаре а ладогӀа. Йоьшург ву ша автор. «Барзе». Йиш хаьлла хьайн угӀар узаре дерззалц, угӀалахь гила борз, хьо тховса суна. Мел хилларг сайн дагахь балламе дерзош, ас хала, беха некъ болийна хьуна. Сан когийн лараша неӀалташ кхайкхош, мохк богуш баьгначех даггара хьоьгуш, воьду со исломал дехьа а ваьлла. Сингаттам чаьлтанча кхардаме боьлу, цхьаллина юьхь-дуьхьал хӀоьттина ваьлча, сайн дог ас далийна лазаман кхеле. Уггал хьо маьрша ю хьо йинчу ломахь, мацалло Ӏийшарах хьан оьзда зорха. Хаьрцинчу хӀусаман бӀаьрзечу корах дуьнене хьоьжуш сан бералла йолху, юьхьӀаьржа со хӀиттош эсана гергахь, Деле хьо кхайкхахьа беттан нур муьйлуш. Ас дечу доӀанех хьан угӀар хилла, стигал а, латта а суна айкхадуьйлуш, воьду со-м буьйсанан гӀайгӀанах ийна, йиш халлалц угӀа хьан, гила борз, суна. Элдий Микаил. «Ан». Ан йист. Дуьненан ан йист. Дахаран йист. Лаьттера тӀунал ца кхочучу орамийн дитт дакъало, цунах цкъа хьалха ӀиндагӀ хуьлу, тӀаккха чан. Лаьтто стигалане салам луш кховдийначу ломан буьххьехь, мохо чкъор цоьстучу кху тӀулгийн шийлачу дуьненахь, хьайн кхолламан йистехь, мел хиллачун, хиндолчун дуьхьал верзина, соьца къамеле вуьйла хьо. Махьшарехь мизан терзан хьалха санна, хьайн дега терзан хьалха а хӀоттийна, соьга барт хаттам бо ахь. Ткъа ас-м сайн боцчу бехкан хьан дега лаамийн а, ойланийн карзахаллийн къинош, кхел хилла яьлла, къинхетаме тийса са доцучо санна, сайна тӀелоьцу. Дахаран тӀаьххьарчу мӀаьргонехь махкан лур воьллачу обарго ша-шен доьшу ясин санна, мохо беш болу гӀийла узам хезий хьуна? Хьанна тийша техьа и мохк? Цхьанхьа генара боданехь Ӏуьллучу бух боцчу ойланийн Ӏаьпкаш чуьра гӀоттий, меллаш шайгахьарчу хьегамах а, лазамах а хьан дог Ӏабош, кху мӀаьргонах чекхйолий, хьан дагалецамийн къепал сан когаш кӀел лаьттачу латти чу йоьрзу. Со цхьа лазамечу ойланца хьоьжу хьоьга. Ткъа хьо-м, шен реман тӀехь чов хилла сай санна, хьайн дагалецаме лорах вогӀу кху мӀаьргоне кхаччалц. Хьан коьртехь цхьа Ӏеса ойла кхоллало: Везан Дела, ялсаманерачу дагалецамаша цистина дог карзахдаьлча, ша-шен къинтӀера ца волуш, Адам-пайхамар ша-шен йина кхел ю те къабел кхоллам? Олий. Ас-м хьо Деле воьху. Азаллехь дуьйна айса ма-веххара, мокхаза суй кхетча, тоьпан молха санна, безамна а, цабезамна а дага кийчдолчу хьан даго а, лааме лай долчу хьан ямартчу дегӀо а хьо жоьжахатин неӀаре валийча, лазамна тийжа бен ницкъ бац-кх сан. Хьуна-м кху харц дуьненан бӀаьрлагӀечу хазалло а, ямартчу марзоно а хьо Ӏехийча, дуьне хьайна совгӀатана кхоьллина ду моьттура. Пайхамаршца харц а, Адамаш бакъ а леринчу дуьненахь-м куьйган цхьа салам, маттан цхьа дош, дагна цхьа марзо, коган цхьа ларбе я леха а, я тӀаьхьадита а дезаш хӀумма а ма дацара. Кхоьллинчун гергахь юьхькӀайн хилла изза тоьур ма дара. Амма хьо, хьо сутара а, цу сутараллехь гӀорасиз а бу-кх, Адам-пайхамар массо а бер санна. ДагадогӀий хьуна, белшах белш тухий, гӀаддайначу дийнахь вовшашна букъ туха берда хиларх тешаш, хазахетарш а, халахетарш а вовшашка дуьйцуш дина деза даккхий къамелаш? ДагадогӀий хьуна, шен исбаьхьчу аматца хьан бӀаьрса даьхьна, шен экамечу дагаца хьан кхетам тилийна, шен кӀайчу боларца хьан дуьне техкош, курчу амалца хьо цӀергахь вагош, нуьре ши бӀаьрг буьззина шен тамашийна дуьне а дохьуш, хьан кхолламе йоьссинчу йоӀа кху дуьненах а ваьккхина, ирсечу дуьненахь хьо ваьхна? ДагадогӀий хьуна, хьайн бӀаьргаш тӀе бӀаьргаш хӀиттош, гура лаьцначу берзан иччархо санна хьайна Ӏожалла къежаелла? Диттан гӀода хутал санна хьох хьаьрчина сутара къизалла хьайх Ӏебича? Дала хьайна елла хӀора а мӀаьрго цӀечу дешин мех хьайна язъелча? Ӏазап эрда тӀехь дуьне Ӏаббол болчу лазамо хьо хьулвича? Къизаллин багара Ӏожаллига айхьа сатийсина. Мича бахара тобанехь бен даха ницкъ боцчу адамаш шайна аьттона кхоьллина тешам, безам, цӀераш йолу кхетамаш? Уьш йилбазгӀаланаш хиллера, адамийн дахарехь дукхахболу кхетамаш санна. Хьо-м тӀаьхьа а, хала а кхийтира цунах. Ткъа со? Хьуначул бӀозза совбаза лора-кх суна хьан лазам а, бала а. Буьйсанна хьо набаро Ӏехийча, сайн Далла дуьхьал а хӀуттий, хьуна къинхетам боьхуш доӀанца хьо Деле воьхура-кх ас. Ненан кийрара лаьтта кийра кхаччалц бен некъ боцчу, махьшаре даьхьнарг бен хьал а доцчу хьуна, азаллера абаде кхаччалц некъ а, азаллехь дехнарг хьал а долчу сох кхета атта дацара. Айхьа дагалехамех йоьттина гӀаланаш херца йоьлча, айхьа безамах кхоьллина бӀарлагӀаш яга йоьлча, махьшаре доьдуш долу хьайн некъан тача гатделча, хьайна сийлахь мел хеттарг осалчу некъан байракх хилла гича, хьайн сирла сатийсамаш да воцу кешнаш санна гӀийла карийча, лен коьртахь элан таж товш ца хиларх кхийтира хьо. Пайхамарш харц дуьне хӀунда олуш хилла а кхийтира хьо. Адамаш, хьо а цхьаьна лай ма ду шайн лаамийн, моттаргӀанийн. Шаьш шайна кхоьллинчу бӀарлагӀийн лай ма ду адамаш. Кху доккхачу дуьненахь гӀамарийн арахь даьлла синтар санна цхьалха ма ву хьо. Гонах дерг хьан дӀа а динчу кхетамо кхоьллина бӀарлагӀаш а, йилбазгӀаланаш а ю. Бакъдерг хьан лазам бу, лазаман сийлалле кхаьчнехь. Далла гергахь хатӀ ду-кх хьан. Лазамо-м адамаш а, акхарой а Ӏовшадо, амма пайхамарш, эвлаяаш бен цӀам ца бо. Дала хьайна совгӀатан елла цхьалла тӀеэций, хьо къинойх цӀанвеш болу лазам хьоьстуш, бӀарлагӀечу синхаамашка тила ца войтуш, махьшаре боьдучу новкъа валахь. ХӀинца хьайн кхолламан бух боцчу берда йистехь, сатийсаман цхьана машана тӀехь хьо кхаза висча, дагалецамийн йийсарера валахь. Ас хьо къематде хӀотталц тховса санна хӀора буса Деле воьхур ву. Ткъа къематдийнахь, мизан-терзан хьалхахь кхоьллинчу Дала ас делла дегӀ лелийрий ахь, бохуш, барт хаттам беш, хьан къинойх, лазам бен хьуна тӀехь олалла доццушехь, жоп дала дезаш со ма ду, хьан са. Со хьо ма ву, ткъа хьо со. Буьйсан паналлехь лелий, хӀинца санна юха хьан дегӀа чу схьадогӀу со Делан кхелаца. Со схьадеана Ӏибадат де. Са ма вала, са ма вала, со, са. Дуьненан доккхала гӀулчаш ца юстуш, сан ойла сеца еш дин санна эрха. Со волавелча, сайн кхоллам ца къуьйсуш, хьо воцург, доттагӀа, суна-м ма велха. Совдевлла гӀалаташ, къинош дазделла, Ца йийцаеш къоналла, хастам беш цунна. ГӀелвелла со висча, букар а воьлла, хьо воцург доттагӀа ма велха суна. Сан бӀаьргаш кхоьлича, къежбелча корта, ткъа хьаьжа тӀе дийшича и гӀийла хебарш, ас лайнаш дахарехь хиларна шорта, хьо воцург ма велха, къобалдеш дехар. Вай вовшех къесташ, сан Ӏожалла кхаьчна, сан дешнаш дисича хьан сина делха. Со новкъа воккхуш, сан барам а лаьцна, хьо волавелча а, даггара велха. Хьо воцург ма велха, доттагӀа суна, хьан бӀаьрхиш оьгур ду сан Ӏамал хилла. Хиларна тешаме хастам бу хьуна, вай дегнаш къобалдеш, дека сан илли. Сан дега акхалехь ахь лехна инзаре къайле. Хилла и сийначу хӀорда чохь ша бина гӀайре. Хьоьх хийла къихкина аьрхачу сан синан цхьаьлла. Хилла и курачу оьздачу туркъ берзан цхьаьлла. Хьо хиларх азалин, абаде къайленаш евзаш, ясталур яц хьоьга сан дега къайле дог Ӏовжош. Хьо хиларх хьажарца ламанан шовданаш лекъош, ирсе хьо хир яц-кха сан сица цхьаьлла а йоькъуш. И кӀорге, бух боцу стигале басахь хьан бӀаьргаш, деса ду гӀайгӀанан басахь чу стигланех кхердаш. Хьан бӀаьргийн кӀоргенах лепачу седарчийн суйнаш, шийла ду хир доцуш сийлахьчу тешаман дуйнаш. Ахь соьга кховдина дог а ду безамах хьегна, амма сан акха дог шелделла цкъа цхьаллехь дегна. Ткъа хӀинца эрна ду сан сица ахь маршо къийсар, беттасе хьоьстучу сан сих ахь дийр дац-кха йийсар. Сан кийрахь безаман цӀе лато ма леха дешнаш, долор ду вайшиннан сатийсамашна ас кешнаш. Вай цхьаьна ца догӀу, иштта бу вай къиза кхоллам, хӀоттор бу вайшиннан безаман ас лекха хӀоллам. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека дуьххьарчу подкасте. Йовзийтар шайн гергарчарна а, доттагӀашна а, белхан накъосташна а.